Haleluya. Muzazanye Yesu. Tubane mu mwuka w'Imana. Muzazanye Yesu. Cyane ngo kwari kugira ngo twitwe abanyijuru. Twari tuzwe ijuru, ntiryari rituzwe. Ariko ngo azanwa no kutubwira ngo tube abanyijuru. Ese ko mwumvishije? Tube mu nombore y'abantu b'ijuru. Icyo ni gitoya ba. Haleluya. Tito baje kuvuga. Aravuga hariya kuri imwe no kuri kabiri. Aravuga ngo yaje ngo kutuhagira ngo twari abanyabucafu. Jewe aya magambo narasomye datanga. Ese ko turatinze ngo aratwuhagira. Bibiri ijambo ry'Imana rizavuga ngo nukutwoza ngo yaje kutwoza. Ariko hariya Tito aravuga ngo yaje kutwuhagira. Haleluya. Papa ubakushira mu kipukiye. Kanubaza amakuru ya Yesu na amakuru y'imbamo si ayandi yo guca hirya no hino. Haleluya. Niyo mpamvu naratangaye abasirikare bari barinze yangu bageze aho bababwira ngo aya makuru ntimuyavuge kuko Yesu yazutse. Babaha amafaranga barabwira ati mwebwe mugende mwibereho, ariko aya makuru mugacecekane ntimukayabwira abandi bantu ngo amakuru amenyekane kuko Yesu yazutse. Yesu yari kuzuka se amakuru akareka kumenyekana. Abahawe amafaranga nibo batangaje amakuru kuko Yesu yazutse. Haleluya. Yesu yarazutse. Niyo mpamvu n'uyu munsi abakristo bafite imbaraga muri iyi si nuko Yesu yazutse. Amen. Amen. Haleluya. Umusirikare reka bika amafaranga akavuga ngo ndayabisa ariko mu mutima Yesu yazutse. Akagera avuga ati nubwo aya makuru bayacecetse hano hirya batagiye bayavuga, ariko twebwe twabayeho Yesu yazutse. yego Amakuru y'impamo nuko Yesu yazutse. hakika Zindi sibi. Haleluya. Haleluya. Usanzibuze niturangiza twicare duheze umuyobozi wa gahunda. Kandi ubwazagaruka ukuzana
ya mkombozi iliyomwagika msalabani imetupatanisha na Mungu wetu. Simuogope Shetani na mambo yake ya uongo, ameshindwa msalabani. Damu ya mkombozi iliyomwagika msalabani imetupatanisha na Mungu wetu. Amejitwika dhambi zangu zote, nilikuwa mbali na utukufu wa Mungu, ila kwa damu yake nitakombolewa. Yesu amejitoa kwa ajili yangu, amejitwika dhambi zangu zote, nilikuwa mbali na utukufu wa Mungu, ila kwa damu yake nitakombolewa. Simuogope Shetani na mambo yake ya uongo, ameshindwa msalabani. Damu ya mkombozi iliyomwagika msalabani imetupatanisha na Mungu wetu. Simuogope Shetani na mambo yake ya uongo, ameshindwa msalabani. Damu ya mkombozi iliyomwagika msalabani imetupatanisha na Mungu wetu. Nafsi yangu imejaa furaha ya kukutukuza mpenzi wako, kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kunikomboa msalabani. Nafsi yangu imejaa furaha ya kukutukuza mpenzi wako, kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kunikomboa msalabani. Nafsi yangu imejaa furaha ya kukutukuza mpenzi wako, kwa kazi nzuri uliyoifanya ya kunikomboa msalabani. Simuogope Shetani na mambo yake ya uongo, ameshindwa msalabani. Damu ya mkombozi iliyomwagika msalabani imetupata